Gize'deki Büyük Piramit, eski Mısırlıların dehasına ve hırsına bir tanıklık olarak duruyor. Dünyanın eski 7 harikasından geriye kalan sonuncusu. Yüzyıllar boyunca kaşifleri, tarihçileri ve hayalperestleri büyüledi. Modern teknolojiye sahip olmayan bir medeniyet, böylesine devasa ve kalıcı bir anıt nasıl inşa etti? Bu keşifte Büyük Piramit'in gizemlerini derinlemesine inceleyeceğiz. İnşaatının hassasiyetinden içinde saklı gizemli odalara kadar sırlarını ortaya çıkaracağız. Bu antik harikanın harikalarının kilidini açarken bize katılın. Büyük Piramit, günümüz Kahire'si, Mısır yakınlarındaki Gize platosunda yer almaktadır. MÖ yaklaşık 2580 ile 2560 yılları arasında Mısır'ı yöneten Firavun Kufu döneminde inşa edilmiştir. Piramit her biri ortalama 2,5 ton ağırlığında 2 milyondan fazla taş bloktan oluşan, hayranlık uyandıran bir mühendislik başarısıdır. Piramidin büyüklüğü şaşırtıcı. 13 dönümden fazla bir alanı kaplıyor ve 146 metre yüksekliğe ulaşıyor. Büyük Piramidin inşası, on binlerce yetenekli işçinin onlarca yıl boyunca çalışmasını gerektiren anıtsal bir girişimdi. Eski Mısırlılar tarafından kullanılan inşaat teknikleri, günümüzde uzmanları büyülemeye ve şaşırtmaya devam ediyor. Bu teknikler, binlerce yıl önce nasıl bu kadar ileri mühendislik bilgisine sahip olduklarını sorgulatıyor. Piramitlerin inşasında kullanılan yöntemler, modern bilim insanları ve mühendisler için hala birer gizem. Bazıları 80 ton ağırlığındaki bu devasa taş bloklarını uzaktaki taş ocaklarından nasıl taşıdılar? Bu taşların taşınması için hangi araçlar ve yöntemler kullanıldı? Bu sorular arkeologlar ve tarihçiler arasında hala tartışılmakta ve piramidin neredeyse mükemmel geometrik şeklini oluşturarak bu blokları bu kadar hassas bir şekilde nasıl kaldırıp yerleştirdiler? Bu taşların bu kadar hassas bir şekilde yerleştirilmesi, eski Mısırlıların ne kadar ileri bir mühendislik bilgisine sahip olduklarını gösteriyor. Rampaların ve kaldıraçların kullanımından sofistike silindir ve kızak sistemlerine kadar teoriler çoktur. Bu teoriler, eski Mısırlıların bu devasa yapıları inşa etmek için ne kadar yaratıcı ve yenilikçi olduklarını gösteriyor. Hatta bazıları su bazlı taşıma sistemlerinin veya hatta eski beton formlarının kullanımını tahmin ediyor. Bu teoriler, eski Mısırlıların mühendislik ve inşaat alanında ne kadar ileri olduklarını gösteriyor. Yöntemler ne olursa olsun eski inşaatçıların hassasiyeti ve becerisi inkar edilemez. Bu yapılar eski Mısırlıların ne kadar yetenekli ve bilgili olduklarını gösteriyor. Piramitler, insanlık tarihinin en büyük mühendislik başarılarından biri olarak kabul ediliyor. Büyük Piramidin içi, geçitler ve odalardan oluşan bir labirenttir. Ana giriş, bitmemiş bir yeraltı odasına açılan alçalan bir geçide çıkar. Yükselen geçit olarak bilinen başka bir geçit, kirişli bir tavanla dikkat çekici bir mühendislik başarısı olan Büyük Galeri'ye çıkar. Büyük Galeri, Kufu'nun lahitinin bulunduğu piramidin kalbi olan Kral Odası'na açılır. Kral Odası'nın üzerindeki bir dizi boşaltma odası, piramidin ağırlığını dağıtmaya ve odanın çökmesini önlemeye yardımcı olur. 5. Bölüm, Kral Odası. Kral Odası, antik mimarinin bir başyapıtıdır. Tamamen granit taşlardan inşa edilmiştir ve yüksek, kirişli bir tavana sahiptir. Odaya, Kufu'nun mumyasının hiç içine yerleştirilmediğini veya antik çağda bir noktada çıkarıldığını düşündüren boş olan devasa granit lahit hakimdir. Hava bacaları olarak bilinen iki dar şaft, Kral Odası'nı piramidin dışına bağlar. Bu şaftların amacı bir sır olarak kalmaktadır. Ancak bazı teoriler havalandırma için kullanıldıklarını veya yıldızlarla ilgili sembolik bir işlevi olduğunu öne sürmektedir. 6. Bölüm, Büyük Boşluğun Bilmecesi. Bu bölümde Mısır'ın en büyük sırlarından birine, Büyük Piramidin derinliklerinde saklı olan gizemli bir boşluğa odaklanacağız. 2017'de bir bilim insanı ekibi, Büyük Piramidin içinde dikkate değer bir keşif yaptı. Bu keşif, modern teknoloji ve eski yapıların birleşimiyle mümkün oldu. Büyük galerinin üzerinde bulunan devasa, boş bir alan. Bu alan, piramidin yapısal bütünlüğünü anlamak için
önemli bir ipucu olabilir. Büyük boşluk olarak adlandırılan bu boşluk en az 30 metre uzunluğundadır ve aşağıdaki büyük galeriye benzer bir kesite sahiptir. Bu boşluğun varlığı, piramidin inşası sırasında kullanılan teknikler hakkında yeni sorular ortaya çıkardı. Büyük boşluğun amacı şu anda bilinmiyor. Bu boşluğun neden inşa edildiği ve ne amaçla kullanıldığı hala bir sır olarak kalıyor. Bazıları hazineler veya eserler içeren gizli bir oda olabileceğini tahmin ediyor. Bu teori, piramidin içindeki diğer gizemli odalar ve geçitlerle uyumlu olabilir. Diğerleri, belki de bir boşaltma odası veya ağırlığı piramit içinde dağıtmanın bir yolu olarak yapısal bir amaca hizmet etmiş olabileceğine inanıyor. Bu teori, piramidin dayanıklılığını ve uzun ömürlülüğünü sağlamak için tasarlanmış olabileceğini öne sürüyor. Bu gizemli boşluğun gerçek amacı ne olursa olsun, Büyük Piramit'in sırları, insanlık tarihinin en büyük bilmecelerinden biri olmaya devam ediyor. 7. Bölüm Efsaneler ve Lanetler. Büyük Piramit, tarih boyunca sayısız efsaneye ve mite ilham kaynağı olmuştur. Bu devasa yapı sadece mimari bir harika değil, aynı zamanda insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biridir. Bazı eski metinler piramidi eski bilgeliğin bir deposu veya öbür dünyaya açılan bir kapı olarak tanımlar. Bu metinler piramidin sırlarını çözmeye çalışan araştırmacılar için büyük bir ilham kaynağı olmuştur. Diğerleri, Firavun'un mezarını rahatsız etmeye cesaret edenlerin başına gelen bir lanetten bahseder. Bu lanet birçok insanın hayal gücünü ele geçirmiş ve korku dolu hikayelere ilham vermiştir. Firavunların laneti büyük ölçüde bir kurgu eseri olarak kabul edilse de, halkın hayal gücünü ele geçirmiş ve sayısız kitap ve filme konu olmuştur. Bu hikayeler piramidin gizemini ve çekiciliğini daha da artırmıştır. Büyük piramidin gerçek gizemi lanetlerde veya doğaüstü olaylarda değil, eski inşaatçılarının dehası ve becerisinde yatmaktadır. Bu yapı, binlerce yıl önce yaşamış insanların inanılmaz yeteneklerini ve bilgilerini gözler önüne sermektedir. Piramidin her bir taşı, eski Mısır'ın büyüklüğünü ve insanlık tarihindeki yerini simgeler. 8. Bölüm Zamansız bir miras. Gize'deki Büyük Piramit, bugün eski Mısır'ın kalıcı mirasına bir tanıklık olarak duruyor. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır ve dünyanın en çok ziyaret edilen turistik yerlerinden biridir. Devasa ölçeği ve gizemli tarihi, gören herkeste hayranlık ve merak uyandırmaya devam ediyor. Büyük Piramit sadece bir mezardan daha fazlasıdır. İnsan dehasının, hırsının ve bilgi arayışının bir sembolüdür. Görünüşte aşılmaz zorluklarla karşı karşıya kalsak bile, insanlığın olağanüstü şeyleri başarabileceğinin bir hatırlatıcısıdır. 9. Bölüm Sonuç, Meraka Davet. Gize'deki Büyük Piramit bir bilmece olarak kalıyor, sırları zamanın kumları arasında fısıldanıyor. Gizemlerinden bazılarını ortaya çıkarmış olsak da, birçok soru cevapsız kalmaktadır. Eski Mısırlılar inşaatlarında bu kadar hassasiyeti nasıl başardılar? Büyük boşluğun gerçek amacı nedir? Büyük Piramit bizi bilinmeyene doğru keşfe, atalarımızın başarılarına hayran kalmaya ve hala eski taşlarının içinde saklı gizemler üzerine düşünmeye davet ediyor. Merakı kucaklamaya, bilgi aramaya ve asla soru sormayı bırakmamaya bir çağrıdır. Rüzgarda taşınan bir melodi, antik flütlerin ve lirlerin fısıltısını hayal edin. Çöl güneşinin altında parıldayan, kuleleri göklere uzanan altın bir şehir düşünün. Bu güç, lüks ve eşi benzeri görülmemiş mimari harikalar şehri Babil'di. Kalbinde ihtişamın ortasında, yeryüzü ile gökyüzü arasında asılı duran gizli bir bahçe, efsanevi Babil'in asma bahçeleri bulunuyordu. Taş ve gökyüzünün yemyeşil bir senfonisi olan bu vaha, bin yıllardır hayal gücünü cezbetmiştir. Gerçek miydi, unutulmuş bir çağın yaratıcılığının bir kanıtı mı? Yoksa sadece bir hayal ürünü müydü, zamanın ipliklerinden dokunmuş bir efsane mi? Cevap çöl kumları gibi kayıyor ve kavrayışımızdan kaçıyor. Babil'in asma bahçelerinin tarihini, teorilerini ve kalıcı cazibesini keşfederek bu antik bilmecenin kalbine inelim. Asma bahçeleri anlamak için öncelikle Mömö 6. yüzyıla,
Mezopotamya'nın kalbine dönmeliyiz. II. Nebukadnezar'ın hükümdarlığına yolculuk yapmalıyız. O dönemde Babil'in altın çağını yaşadığına tanık olacağız. Acımasız bir fatih ve vizyoner bir inşaatçı olan Nebukadnezar, Babil'i dünyanın gördüğü en görkemli şehre dönüştürdü. Onun vizyonu, şehri bir sanat eseri gibi şekillendirdi. Onun yönetimi altında Babil'in surları devasa boyutlara ulaştı. Şehri koruyan bu duvarlar, aynı zamanda onun gücünün bir sembolüydü. Sarayları, tapınakları ve pişmiş tuğla döşeli sokakları kapladı. Her köşe başında Nebukadnezar'ın izleri görülüyordu. Kanallar ve bentlerle evcilleştirilen Fırat Nehri, şehrin kalbine hayat getirerek akıyordu. Nebukadnezar'ın hırsının sınırı yoktu. Nehir, şehre can veriyordu. Zirveleri Babil tanrılarına adanmış, bulutları delen yükselen zigguratlar inşa etti. Bu yapılar gökyüzüne uzanan merdivenler gibiydi. Gücünün ve dindarlığının bir kanıtı olarak, efsanevi yaratıklarla süslenmiş, nefes kesici sırlı tuğla bir gösteri olan İştar Kapısı'nı yaptırdı. Bu kapı Babil'in ihtişamını dünyaya sergiliyordu. Yine de bu büyük kudret gösterileri arasında farklı türden bir harikanın fısıltısı Nebukadnezar'ın kalbinde saklıydı. Fethetmek için değil, ruhu yatıştırmak için inşa edilmiş bir bahçe efsanesi ortaya çıktı. Bu bahçe, Babil'in en büyük gizemlerinden biriydi. Asma bahçelerin hikayesi genellikle bir aşk ve özlem hikayesiyle iç içedir. Efsaneye göre memleket hasreti çeken karısı Medli kraliçe Amitis'i yatıştırmak isteyen II. Nebukadnezar, bu olağanüstü bahçenin yapımını emretti. Yemyeşil, dağlık Med bölgesinden gelen Amitis, Mezopotamya'nın kurak ovalarının ortasında memleketinin yemyeşil topraklarını özlediğini fark etti. Üzüntüsünü hafifletmek ve ona evini hatırlatmak için Nebukadnezar, eşi benzeri olmayan bir cennet hayal etti. Şehir surlarının üzerinde yükselen çok katmanlı bir bahçe, bir yeşillik dağı yaratılmasını emretti. İmparatorluğun uzak köşelerinden getirilen ağaçlar, çiçekler ve egzotik bitkiler, bu yapay cennette gelişti ve kokuları esintiyle taşındı. Çölde değerli bir meta olan su, mühendislik ve sanatın büyüleyici bir göstergesi olarak teraslardan aşağı akıyordu. Tarih boyunca aktarılan büyüleyici tasvirlere rağmen, Babil'in asma bahçeleri bir bilmece olarak kalmaktadır. Arkeologlar, Nebukadnezar'ın büyük şehrinin kalıntılarını ortaya çıkardılar. Saraylarının, tapınaklarının ve hayranlık uyandıran İştar Kapısı'nın temellerini keşfettiler. Ancak antik mühendislik ve sanatın bu zirvesi olan asma bahçeler, görünüşe göre hiçbir iz bırakmadan yok olmuştur. Babil'deki kazılar, bahçelerin varlığına dair kesin bir kanıt ortaya koymadı. Tanımlara uyan hiçbir temel, çölde böyle bir harikayı ayakta tutmak için gerekli olacak ustaca sulama sisteminin kalıntıları yok. Bu fiziksel kanıt eksikliği tartışmayı körükledi ve bazı akademisyenlerin bahçelerin güzel bir efsaneden başka bir şey olup olmadığını sorgulamalarına yol açtı. 5. Bölüm Kayan Kumlar, bir harika için alternatif konumlar. Babil surları içindeki asma bahçelerin geleneksel konumu doğrulanmamış olsa da, bazı bilim insanları bu zor bulunan harika için alternatif konumlar önerdiler. Bahçeler Babil'de hiç olmamış, belki de daha uzaktaki başka bir şehirde miydi? İlgi çekici bir teori, asma bahçelerin aslında Nebukadnezar'ın hükümdarlığından 100 yıl önce Kral Sennacherib tarafından inşa edilen Asur başkenti Ninova'da bulunduğunu öne sürüyor. Etkileyici su işleri ve bahçeleriyle bilinen Ninova, bu botanik harikasının gerçek evi olabilirdi. Diğer teoriler daha uzaktaki konumları öne sürüyor, bahçelerin Pers veya Mısır'daki diğer antik bahçelerden ilham aldığını veya hatta onlarla karıştırıldığını öne sürüyor. 6. Bölüm Mühendislik bilmecesi, antik sulama harikası. Asma bahçeler eğer var oldularsa, zorlu bir mühendislik mücadelesi sunmuş olurlardı. Mezopotamya çölünün kalbinde yemyeşil bir cennet yaratmak, büyük miktarda suyu taşımak ve yükseltmek için ustaca bir sistem gerektirirdi. Eski metinler, suyu Fırat Nehri'nden yükseltilmiş bahçelere kaldırmak için kullanılan karmaşık bir kanal, su kemeri ve hatta ilkel bir vida pompası ağını anlatıyor. Antik mühendislerin yaratıcılığının bir kanıtı olan bu sistemin,
tarihi kayıtlarda anlatılan yemyeşil bitki örtüsünü sürdürmek için kusursuz bir şekilde çalışması gerekirdi. Su, bahçeleri sulayan ve ziyaretçileri büyüleyen basamaklı şelaleler yaratan bir boru ve kanal ağı aracılığıyla dikkatlice yönlendirilirdi. Böylesine sofistike bir sulama sisteminin varlığı, kanıtlanırsa, antik dünyanın teknolojik becerisinin dikkat çekici bir kanıtı olacaktır. 7. Bölüm. Gerçek, kurgu veya fantezi gizemi çözmek. Kesin arkeolojik kanıtların olmaması devam eden bir tartışmayı körükledi. Babil'in asma bahçeleri gerçek bir yer miydi yoksa sadece hayal gücünün bir ürünü mü? Bu soru tarihçiler ve arkeologlar arasında uzun süredir tartışılmaktadır. Bazı tarihçiler, fiziksel kalıntıların olmamasına ve eski tanımlardaki tutarsızlıklara atıfta bulunarak, bahçelerin bir efsane, zamanla süslenmiş bir hikaye olduğuna inanıyorlar. Onlara göre bu bahçeler sadece birer mit olabilir. Bahçelerin doğuyu ve harikalarını romantikleştiren Yunan ve Roma yazarlarının bir ürünü olduğunu savunuyorlar. Bu yazarlar, egzotik ve büyüleyici hikayeler yaratma eğilimindeydiler. Ancak diğer bilim insanları kanıt yokluğunun kanıtı olmadığını savunuyorlar. Onlara göre bir şeyin bulunamaması, onun hiç var olmadığı anlamına gelmez. Bahçelerden bahseden çok sayıda eski metne işaret ederek, bu kadar yaygın anlatıların sadece bir fantazi olarak göz ardı edilemeyeceğini öne sürüyorlar. Bu metinler, bahçelerin gerçekten var olduğuna dair ipuçları sunabilir. Belki de yeni teknolojiler ve teknikler kullanarak daha fazla arkeolojik araştırmanın zamanın kumlarının altına gizlenmiş sırları ortaya çıkarabileceğini savunuyorlar. Gelecekte yapılacak keşifler bu gizemi aydınlatabilir. 8. Bölüm. Cennetin yankıları, modern zamanlarda asma bahçeler. Varoluşlarını çevreleyen gizemlere rağmen Babil'in asma bahçeleri hayal gücünü cezbetmeye, sanatçılara, mimarlara ve hayalperestlere ilham vermeye devam ediyor. Çölün ortasında asılı duran yemyeşil bir cennet görüntüsü, insan yaratıcılığının ve zorluklar karşısında güzellik yaratma arzumuzun kalıcı bir sembolü haline geldi. Modern mimarlar, tasarımlarına dikey bahçeler ve yeşil alanlar dahil ederek asma bahçelerden ilham aldılar. Genellikle kentsel ortamlarda bulunan bu yapılar, doğanın önemini ve doğal dünya ile yeniden bağlantı kurma ihtiyacını hatırlatıyor. Asma bahçeler, ister gerçek ister hayali olsun, mümkün olanın sınırlarını zorlamaya ve daha sürdürülebilir ve güzel bir gelecek yaratmaya, bizi teşvik etmeye devam ediyor. 9. Bölüm, Bir hayal gücü bahçesi, kayıp bir harikanın mirası. Gizemle örtülü ve zamanın kumlarına kaybolmuş Babil'in asma bahçeleri, büyüleyici ve ilham verici olmaya devam eden bir bilmece olarak kalıyor. Bu efsanevi bahçeler, antik dünyanın 7 harikasından biri olarak kabul edilir ve tarih boyunca birçok insanın hayal gücünü ateşlemiştir. Kayıp bir medeniyetin yaratıcılığının ve sanatının bir kanıtı olan gerçek bir yer miydiler? Yoksa sadece efsanelerde mi yaşıyorlardı? Yoksa hayal gücünün bir ürünü müydüler? Hikaye anlatımının gücünün ve bilinmeyene olan kalıcı hayranlığımızın bir kanıtı mı? Bu sorular, tarihçilerin ve arkeologların zihinlerini meşgul etmeye devam ediyor. Cevap, belki de, tarihin ve efsanenin iç içe geçtiği hayal gücü aleminde, gerçek ile kurgu arasında bir yerde yatıyor. Bu belirsizlik, asma bahçelerin cazibesini daha da artırıyor. Asma bahçeler, ister gerçek ister hayali olsun, bizi insan yaratıcılığının sınırsız olasılıklarını ve doğanın hayranlık ve merak uyandırma konusundaki kalıcı gücünü düşünmeye davet ediyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu bahçeler, insanlığın doğayla olan ilişkisini ve hayal gücünü yeniden değerlendirmemize yardımcı olabilir. Babil'in asma bahçeleri gerçekten var mıydı, yoksa sonsuza dek kolektif hayal gücümüzün bir bahçesi olarak mı kalmaya mahkumdular? Bu sorunun cevabı belki de tarihin derinliklerinde gizlidir. Öyle büyük, öyle hayranlık uyandıran bir heykel düşünün ki, antik dünyanın 7 harikasından biri sayılıyordu. Bu heykel sadece büyüklüğüyle değil, aynı zamanda detayları ve işçiliğiyle de insanları büyülüyordu. Şimdi de insan becerisinin ve adanmışlığının bir kanıtı olan bu anıtın iz bırakmadan ortadan kaybolduğunu düşünün.
Bir zamanlar görkemli olan bu yapı, şimdi sadece tarih kitaplarında ve hayal gücümüzde yaşıyor. Bu, Olimpiya'daki Zeus heykelinin gizemle örtülü devasa bir başyapıtının hikayesi. Heykel, antik dünyanın en büyük sanat eserlerinden biri olarak kabul ediliyordu. Yüzyıllar boyunca heykel, bilinen dünyanın dört bir yanından gezginleri kendine çekti. İnsanlar bu muazzam yapıyı görmek için uzun yolculuklar yapıyordu. Tanrıların kralına bir övgü olan heykelin ölçeğine ve güzelliğine hayran kalmaya geldiler. Heykel sadece bir sanat eseri değil, aynı zamanda dini bir semboldü. Sonra o amansız heykeltıraş olan zaman araya girdi. Zamanın acımasız etkisi bu muhteşem yapıyı yavaş yavaş yok etti. Bir zamanlar kalıcı gücün sembolü olan heykel ortadan kayboldu. Artık sadece kırık parçalar ve boş kaideler kaldı. Bu kadar görkemli bir şey nasıl olur da yok olabilir? Hangi güçler bu anıtı yok etti? Hangi olaylar dizisi böyle bir anıtın yok olmasına yol açabilir? Depremler, yangınlar, savaşlar mı? Antik Yunanistan'a doğru bir yolculuğa çıkarken bize katılın. Bu kayıp harikanın izini sürerken tarihin derinliklerine ineceğiz. Zeus heykelinin hikayesini ortaya çıkaracağız. Bu heykelin nasıl yapıldığını, neden bu kadar önemli olduğunu ve nasıl kaybolduğunu keşfedeceğiz. Yaratılışını, önemini ve nihai kaderini çevreleyen gizemi araştıracağız. Bu büyüleyici hikayeyi kaçırmayın. Zeus heykeli yalnızca etkileyici bir heykel değildi. Aynı zamanda antik dünyanın en büyük sanat eserlerinden biriydi. Aynı derecede etkileyici boyutlara sahip bir tapınağın içinde yer alan kutsal bir varlıktı. Bu tapınak, antik Yunan'da tanrıların gücünü ve ihtişamını simgeliyordu. Yunanistan'ın Batı Peloponez bölgesinde bulunan Olimpiya'daki Zeus Tapınağı, Dor mimarisinin bir başyapıtıydı. Tapınak, antik Yunan mimarisinin en güzel örneklerinden biri olarak kabul edilir. Yaklaşık 457'de tamamlanan tapınak, Yunanlıların baş tanrılarına duydukları saygının bir kanıtıydı. Tapınağın inşası, Yunanlıların tanrılarına olan bağlılıklarını ve inançlarını gösteriyordu. Yerel kireç taşından inşa edilen ve parlak beyaz mermerle süslenen tapınağın devasa yapısı, görülmeye değer bir manzaraydı. Tapınağın mimarisi, antik Yunan'ın mühendislik ve sanat anlayışını yansıtıyordu. Hacılara ve sporculara kutsal Olimpiya alanına giden bir işaret görevi görüyordu. Tapınak, antik Yunan'da dini ve sosyal hayatın merkeziydi. Tapınağın loş ışıklı iç mabedinde devasa Zeus heykeli mekana hakimdi. Heykel, tapınağın ruhunu ve anlamını derinleştiriyordu. Heykelin varlığı, tapınağı yalnızca bir binadan daha fazlasına dönüştürdü. Tapınak, tanrılarla insanlar arasında bir köprü oldu. İnsanlık ile ilahi olan arasında bir buluşma yeri haline geldi. Bu tapınak, antik Yunan'da tanrıların ve insanların bir araya geldiği kutsal bir mekandı. Zeus heykelinin yaratılışı, 5. yüzyılda yaşamış, ünlü bir Atinalı heykeltıraş olan Fidias'a atfedilir. Klasik Yunanistan'ın en büyük heykeltıraşı olarak kabul edilen Fidias, Partenon'un içindeki Athena Parthenos heykeli de dahil olmak üzere diğer anıtsal eserleriyle zaten ünlüydü. Zeus'u ölümsüzleştirme gibi prestijli bir görev için seçilen Fidias, mirasını tanımlayacak bir projeye girişti. Karşılaştığı zorluk çok büyüktü. Yunan panteonundaki en güçlü tanrının özünü yakalamak. Fidias, Zeus'un hem gücünü hem de ihtişamını somutlaştıran bir sanat eseri yaratarak bu zorluğun üstesinden geldi. Olimpiya'daki Zeus heykeli, altın ve fil dişinden yapılmış bir krizelefantin heykeldi. Pahalı ve zahmetli olan bu teknik, nefes kesici bir detay ve gerçekçilik seviyesine olanak sağladı. Heykel, özenle hazırlanmış bir tahta iskeletin üzerine fil dişi plakalardan yapılmış gövdesiyle, ayrıntılı bir tahtta oturan Zeus'u tasvir ediyordu. Dalgalı sakalı, başını taçlandıran zeytin dalı çelengi ve güçlü fiziğinin üzerine dökülen cübbeleri parıldayan altından yapılmıştı. Heykel gerçekten devasaydı, yaklaşık 12 metre yüksekliğindeydi. Bunu daha iyi anlamanız için, heykel o kadar uzundu ki başı neredeyse tapınağın tavanına değiyordu. 5. Bölüm, Zeus'un önemi, sadece bir tanrıdan daha fazlası. Heykelin önemini anlamak için Zeus'un kendisinin önemini anlamalıyız.
Yunan mitolojisinde Zeus, tanrıların kralı, göklerin hükümdarı ve gök gürültüsü ve şimşek tanrısıydı. Adaletin, düzenin ve misafirperverliğin koruyucusu olarak saygı görüyordu. Zeus, doğanın ham gücünü ve adil bir hükümdarın otoritesini somutlaştıran Yunan ruhunda müthiş bir figürdü. Heykellerde sayısız kez tekrarlanan görüntüsü, tanrılar ve ölümlüler üzerindeki hakimiyetinin sürekli bir hatırlatıcısı olarak hizmet etti. Ancak Olimpiya'daki Zeus heykeli yalnızca temsili aştı. Büyüklüğü ve ihtişamı Zeus'u yeni bir ihtişam seviyesine yükseltti ve ona bakan herkeste hayranlık ve saygı uyandırdı. 6. Bölüm Olimpiyat bağlantısı, tanrıların ve ölümlülerin buluştuğu yer. Zeus heykelinin Olimpiya'da bulunması tesadüf değildi. Olimpiya, Zeus'un şerefine düzenlenen dini bir festival olan antik olimpiyat oyunlarının yapıldığı yerdi. 4 yılda bir, Yunan dünyasının dört bir yanından sporcular ve seyirciler, güç, hız ve beceri gösterilerini izlemek için Olimpiyada toplanırlardı. Devasa Zeus heykelinin oyunlar üzerinde yükselen varlığı, etkinliğe derin bir dini önem kazandırdı. Heykel, olimpiyatların yalnızca atletik yarışmalar değil, tanrıların kralının dikkatli bakışları altında gerçekleştirilen kutsal ritüeller olduğunu hatırlatıyordu. 7. Bölüm Kayboldu, heykelin kaderinin gizemi. Zeus heykelinin ortadan kaybolmasını çevreleyen kesin koşullar gizemle örtülüdür. Bildiğimiz şey, bir zamanlar antik Yunan uygarlığının simgesi olan heykelin, Memese 5. ve 7. yüzyıllar arasında bir zaman kaybolduğu. Birkaç teori, ortadan kaybolmasını açıklamaya çalışıyor. Bir teori, heykelin belki de kazara veya pagan tapınaklarının kapatılmasını emreden Roma İmparatoru Theodosius döneminde yangınla yok edildiğini öne sürüyor. Başka bir teori, heykelin söküldüğünü ve değerli malzemelerinin yağmalandığını öne sürüyor. Bu birçok antik hazinenin başına gelen bir kader. Diğerleri heykelin bölgede yaygın olan depremler gibi doğal afetlerde kaybolduğunu tahmin ediyor. 8. Bölüm Olympus'un yankıları, heykelin mirası. Fiziksel olarak ortadan kaybolmasına rağmen Olimpiya'daki Zeus heykeli tarih boyunca yankılanmaya devam ediyor. Mirası, hayal gücünü yakalama konusundaki kalıcı gücünün bir kanıtı olarak edebiyatta, sanatta ve popüler kültürde yaşıyor. Pausanias ve Strabo da dahil olmak üzere antik yazarlar, gelecek nesillerin heybetini bilmelerini sağlayarak heykelin ayrıntılı açıklamalarını bıraktılar. Anlatımları, kayıp başyapıtı resimlerde, heykellerde ve hatta madeni paralarda yeniden yaratmaya çalışan sayısız sanatçıya ilham verdi. Bugün bile Zeus heykeli, insanlığın nefes kesici ölçekte ve hırslı eserler yaratmaya cesaret ettiği bir zamanı hatırlatan, antik Yunan sanatı ve kültürünün güçlü bir sembolü olmaya devam ediyor. 9. Bölüm Harikaları yeniden keşfetmek, zamansız bir arayış. Olimpiya'daki Zeus heykelinin gizemi bizi büyülemeye devam ediyor. Bu heykel, antik dünyanın 7 harikasından biri olarak kabul edilir ve onun kayboluşu, tarihçilerin ve arkeologların ilgisini çeken büyük bir muamma olmuştur. Heykelin kendisi zamana kaybolmuş olsa da, hikayesinin peşinde koşmak, yaratılışını ve nihai kaderini anlama arayışı, daha derin bir insan dürtüsüne işaret ediyor. Geçmişin sırlarını ortaya çıkarma arzusu. Bu arayış, insanlığın tarih boyunca süregelen bir merak ve keşif tutkusunu yansıtıyor. Bir zamanlar olanın ürkütücü bir hatırlatıcısı olan Zeus tapınağının kalıntıları, Olimpiyada hala ayakta dururken, heykelin ortadan kaybolmasıyla ilgili kesin cevaplar aramaya devam ediyor. Bu kalıntılar, geçmişin ihtişamını ve kaybolan medeniyetlerin izlerini gözler önüne seriyor. Belki bir gün, devam eden arkeolojik araştırmalar veya yeni kanıtların ortaya çıkarılmasıyla, bu antik harikanın tüm hikayesi ortaya çıkacaktır. Her yeni keşif, tarihin bu büyüleyici dönemine dair daha fazla bilgi sunabilir. O zamana kadar Olimpiya'daki Zeus heykeli, en görkemli insan yaratımlarının bile, geçici doğasının ve zamanın kumları altına gömülü gizemlerin kalıcı cazibesinin güçlü bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Bu heykel, insanlık tarihinin derinliklerine inen bir yolculuğun sembolü olarak kalmaya devam edecek.
Bir zamanlar antik dünyanın parlayan yıldızı olan Artemis Tapınağı, şimdi harabe halinde yatıyor. Bu tapınak Yunan mitolojisinin en önemli figürlerinden biri olan Artemis'e adanmıştı. Artemis, avcılık, vahşi doğa ve doğurganlık tanrıçası olarak biliniyordu ve bu tapınak onun onuruna inşa edilmişti. Beyaz mermerden yapılmış, karmaşık heykellerle süslenmiş devasa bir yapı hayal edin. Bu heykeller, tanrıçanın hikayelerini ve mitlerini anlatan detaylı oymalarla bezenmişti. Tapınağın her köşesi, antik dünyanın sanat ve zanaat ustalığını sergiliyordu. Bu, antik dünyanın 7 harikasından biri olan Efes'teki Artemis Tapınağı'ydı. Tapınak sadece dini bir merkez değil, aynı zamanda kültürel ve sosyal bir buluşma noktasıydı. İnsanlar, tanrıçaya adaklar sunmak ve onun lütfunu kazanmak için buraya akın ederdi. Bugün, sadece parçaları kalmış durumda, zamanın geçişine ve tapınağın çalkantılı tarihine bir tanıklık ediyor. Yüzyıllar boyunca tapınak defalarca yıkıldı ve yeniden inşa edildi, her seferinde biraz daha değişerek. Yine de bu kalıntılar ihtişam ve bağlılık hikayeleri fısıldıyor. Her bir taş, geçmişin görkemli günlerinden bir anı taşıyor. Tapınağın kalıntıları, antik dünyanın inanç ve değerlerini anlamamıza yardımcı oluyor. Efes'in hareketli bir liman kenti olduğu, avcılık, vahşi doğa, vahşi hayvanlar, doğa ve bereket tanrıçası olan Yunan tanrıçası Artemis'e saygı gösterdiği bir zamandan bahsediyorlar. Bu liman kenti, ticaretin ve kültürel etkileşimin merkeziydi. Saygılarının bir kanıtı olan tapınak, bir ibadet yerinden daha fazlasıydı. Refah ve dindarlıklarının bir simgesiydi. Tapınak, aynı zamanda topluluğun sosyal ve ekonomik hayatının da merkeziydi. Artemis Tapınağı, antik dünyanın en büyük ve en etkileyici yapılarından biriydi. Günümüz Türkiye'sinin kıyısında bulunan Efes şehri, antik çağlarda önemli bir kültür ve ekonomi merkeziydi. Ege Denizi'ndeki stratejik konumu, antik dünyanın dört bir yanından tüccarları, hacıları ve zanaatkarları cezbetmiştir. Efesliler, Artemis'i olağanüstü boyutlarda bir tapınakla onurlandırmayı seçtiler. İnşaat, Mömö 6. yüzyılda Lidya kralı Kroisus tarafından finanse edilerek başladı. Tapınak, Artemis'e kutsal olduğuna inanılan bir yere titizlikle yerleştirilmiş ve bu da onun şehir için önemini daha da vurgulamıştır. Artemis Tapınağı, büyüklüğü ve sanatsal parlaklığıyla ünlü bir Yunan mimarisi şaheseriydi. Bu tapınak, antik dünyanın 7 harikasından biri olarak kabul edilirdi ve Efes şehrinin en önemli yapılarından biriydi. Tapınağın inşası, Menödü 550 civarında başlamış ve yıllar süren titiz bir çalışmanın ardından tamamlanmıştır. Her biri 18 metreden uzun, 100'den fazla devasa sütun, tapınağın geniş çatısını destekliyordu. Bu sütunlar, tapınağın ihtişamını ve büyüklüğünü gözler önüne seriyordu. Sütunların düzeni ve simetrisi, Yunan mimarisinin ne kadar ileri bir seviyede olduğunu gösteriyordu. Parıldayan beyaz mermerden yapılmış bu sütunlar, Efesli zanaatkarların becerisinin bir kanıtı olan karmaşık oymalarla süslenmişti. Her bir sütun, farklı mitolojik sahneleri ve tanrıları betimleyen detaylı oymalarla bezenmişti. Bu oymalar, tapınağın sanatsal değerini daha da artırıyordu. Tapınağın alınlıkları ve frizleri de aynı derecede etkileyiciydi ve genellikle Artemis'in kendisinin de yer aldığı Yunan mitolojisinden sahneleri tasvir ediyordu. Bu sahneler, tapınağın dini ve kültürel önemini vurguluyordu. Alınlıklar ve frizler, tapınağın estetik bütünlüğünü tamamlayan unsurlardı. Tapınağın ihtişamı yalnızca estetik değildi. Efeslilerin Artemis'e olan bağlılığının güçlü bir simgesiydi. Tapınak, aynı zamanda şehrin ekonomik ve sosyal hayatında da önemli bir rol oynuyordu. Artemis'e adanan festivaller ve törenler, Efes'in kültürel zenginliğini yansıtıyordu. O onların koruyucusu, rızık sağlayıcısı ve şehirlerinin refahının simgesiydi. Artemis, Efes halkı için sadece bir tanrıça değil, aynı zamanda günlük yaşamlarının ayrılmaz bir parçasıydı. Tapınak bu güçlü bağın somut bir ifadesiydi ve yüzyıllar boyunca ayakta kalmayı başardı. Mö 356'da kötü şöhret arzusuyla hareket eden Herostratus adlı bir adam tapınağı ateşe verdi.
Saatlerce süren yangın tapınağın ahşap yapısının çoğunu yok etti ve mermer unsurlarına önemli ölçüde zarar verdi. Efesliler tapınağı daha da büyük bir ihtişamla yeniden inşa etseler de eski ihtişamını bir daha asla tam olarak geri kazanamadı. Yüzyıllar boyunca tapınak, depremlerden istilalara kadar daha fazla tehditle karşı karşıya kaldı. Efes'in kendisinin kademeli olarak gerilemesi, Hristiyanlığın yükselişiyle birleşince, tapınağın sonunda terk edilmesine ve çürümesine yol açtı. Yıkımına rağmen, Artemis Tapınağı arkeologları ve tarihçileri büyülemeye devam ediyor. Alanda yapılan kazılar, tapınağın eski ihtişamına ve orada ibadet eden insanların yaşamlarına dair ipuçları sunan çok sayıda eseri ortaya çıkardı. En önemli buluntular arasında, şimdi dünyanın dört bir yanındaki müzelerde bulunan tapınağın heykel sütunlarının ve frizlerinin parçaları yer alıyor. Bu kalıntılar, eski hallerinin sadece parçaları olsa da, dönemin sanatı ve işçiliği hakkında paha biçilmez bilgiler sağlıyor. Bugün, Artemis Tapınağı'nın kalıntıları, insan çabalarının geçici doğasının dokunaklı bir hatırlatıcısı olarak duruyor. Hem yaratmanın hem de yıkımın gücüne ve uzun zaman önce yok olmuş bir medeniyete somut bir bağlantıya tanıklık ediyorlar. Harabe durumlarına rağmen, tapınak popüler bir turistik yer olmaya devam ediyor ve dünyanın dört bir yanından ziyaretçileri çekiyor. İnsanlar kalıntıların ölçeğine hayran kalmaya, tapınağın eski ihtişamını hayal etmeye ve insanlık tarihinin önemli bir bölümüyle bağlantı kurmaya geliyorlar. Bir zamanlar antik ihtişamın simgesi olan Efes'teki Artemis Tapınağı, şimdi harabe halinde yatıyor. Hikayesi, zamanın amansız yürüyüşünün ve insan başarılarının gelip geçici doğasının güçlü bir hatırlatıcısıdır. Yine de harabe halinde bile, tapınak hayranlık ve merak uyandırmaya devam ediyor. Kayıp bir medeniyetin güçlü bir sembolü ve geçmişin kalıcı mirasının bir kanıtı olarak hizmet veriyor. Şu soru hala geçerli. Tapınağın kaderinden neler öğrenebiliriz? Güç ve ihtişamın geçici doğası hakkında bir uyarı mı? Yoksa yıkım karşısında bile insan yaratıcılığının kalıcı gücünün bir kanıtı mı? Son yıllarda Artemis Tapınağı'nı yeniden inşa etme olasılığı hakkında tartışmalar yaşandı. Bazıları, böyle bir projenin tapınağın eski ihtişamına yakışır bir hediye ve önemli bir turistik cazibe merkezi olacağını savunuyor. Ancak diğerleri, böyle bir girişime karşı uyarıyor. Tapınağı yeniden inşa etmenin aşırı derecede pahalı ve lojistik açıdan zor olacağını savunuyorlar. Dahası, herhangi bir yeniden inşanın en iyi ihtimalle orijinalinin bir yaklaşımı olacağını ve mevcut kalıntıların özgünlüğüne ve tarihsel değerine sahip olmayacağını savunuyorlar. Bir an için Artemis Tapınağı'nın zamanın tahribatından kurtulduğunu ve bugün hala eski ihtişamıyla ayakta durduğunu hayal edin. Bu muazzam yapı, antik dünyanın 7 harikasından biri olarak kabul edilirdi. Hiç şüphesiz dünyanın en çok ziyaret edilen ve saygı duyulan yerlerinden biri olurdu. Her yıl milyonlarca turist bu eşsiz yapıyı görmek için akın ederdi. Hacılar, eski atalarına ilham veren aynı saygıyla sunağına akın ederlerdi. Tapınak, dini ve kültürel bir merkez olarak hizmet vermeye devam ederdi. Tarihçiler ve arkeologlar, antik Yunan mimarisini ve dinini incelemek için eşsiz bir kaynağa sahip olurlardı. Tapınağın her bir taşı, geçmişin sırlarını açığa çıkaran birer hazine olurdu. Tapınağın ayakta kalması, antik ve modern dünyaları birbirine bağlayan bir köprü, kültürel sürekliliğin güçlü bir simgesi olurdu. Modern şehirlerin ortasında yükselen bu antik yapı, geçmişin ve bugünün bir arada var olabileceğini gösterirdi. Kültürel sürekliliğin güçlü bir simgesi olurdu. İnsanlar bu tapınağı ziyaret ederek kendi köklerine ve tarihine daha derin bir bağ hissederdi. Ama ne yazık ki kendi başlarına güzel ve etkileyici olan kalıntılarla baş başa kaldık. Bu kalıntılar bir zamanlar olan harikanın soluk bir gölgesi. Yine de bu kalıntılar bile bize geçmişin ihtişamını ve insanlığın yaratıcı gücünü hatırlatıyor. Artemis Tapınağı'nın kalıntıları, tarihin derinliklerinden gelen bir fısıltı gibi
bize eski dünyanın büyüsünü ve gizemini anlatmaya devam ediyor. Öyle büyük, öyle görkemli bir mezar düşünün ki, binlerce yıl boyunca insanları büyülesin ve tarihin sayfalarında derin izler bıraksın. Kendisinden sonra gelen tüm büyük mezarlara adını versin. Bu mezar, sadece bir dinlenme yeri değil, aynı zamanda bir sembol, bir miras olsun. Bu, antik dünyanın 7 harikasından biri olan Halikarnas mozolesiydi. Mimarisi ve sanatıyla dönemin en büyük yapılarından biri olarak kabul edilirdi. Kalabalık şehrin üzerinde yükselen, sevginin, hırsın ve sanatın bir kanıtıydı. Kral Mausolos'un anısına inşa edilen bu yapı, onun ve karısı Artemisia'nın aşkını ölümsüzleştirdi. Ancak yüzyıllar boyunca harabe halinde kaldı, ihtişamı neredeyse unutuldu. Depremler ve savaşlar bu muhteşem yapıyı yerle bir etti. Böyle bir anıt nasıl yok oldu? Taşları hangi hikayeleri anlatıyor? Her bir taş, geçmişin yankılarını ve kaybolan bir medeniyetin izlerini taşıyor. Mozole sadece bir mezar değildi, bir ifadeydi. Sanatın, gücün ve insan duygularının bir yansımasıydı. Bir kralın halkına son vedası, adının sonsuza dek yankılanmasını sağlamak için tasarlandı. Bu yapı, onun mirasını ve halkına olan bağlılığını simgeliyordu. Bu, imparatorluk ve fetih, sanatsal parlaklık ve yıkıcı kayıp hikayesi. Her bir detay, geçmişin ihtişamını ve trajedisini anlatıyor. Mozole'nin hikayesi bizi kültürlerin çarpıştığı, imparatorlukların yükselip düştüğü, kayıp bir dünyanın kalbine götürüyor. Bu hikaye, geçmişin derinliklerinde saklı kalan bir hazinenin keşfini anlatıyor. Yolculuğumuz, bir zamanlar antik Halikarnas şehri olan bugünkü Bodrum, Türkiye'de başlıyor. Ege kıyısındaki bu hareketli liman, Yunan kültürünün Pers İmparatorluğu'nun gücüyle buluştuğu bir medeniyetler kavşağıydı. Perslerin yönetiminde güçlü bir satrap veya vali olan Mausolus, sonsuz istirahatgahını burada inşa etmeyi seçti. Mausolus, etki alanını genişletmek ve tarihe damgasını vurmak isteyen hırslı bir hükümdardı. Dünyanın daha önce hiç görmediği bir mezarın inşasını emretti. Ama vizyonunun gerçekleştiğini görecek kadar yaşamayacaktı. Memo 353'te ölümünün ardından karısı ve kız kardeşi Artemisia Kık'ı kocasını anısına layık bir anıtla onurlandırmaya kararlı bir şekilde projeyi devraldı. Mozole, tek bir aklın eseri değil, çağın en iyi mimarlarının ve heykeltıraşlarının işbirliğiydi. Etkileyici figürleriyle tanınan Skopas, hassas dokunuşuyla ünlü Bryaxis, dinamik kompozisyonlarıyla ünlü Leochares ve mimari dehasıyla kutlanan Timotheus, hepsi bu başyapıta katkıda bulundu. Bu sanatçılar sadece kendi yeteneklerini değil, aynı zamanda kültürel miraslarını bu yapıya yansıttılar. Her biri, kendi benzersiz tarzını ve tekniklerini kullanarak, Mozole'nin her bir köşesine hayat verdi. Sonuç, Yunan, Mısır ve Anadolu unsurlarını harmanlayan nefes kesici bir stiller füzyonuydu. Bu farklı kültürel etkiler, Mozole'nin her bir detayında kendini gösteriyordu. Yunan heykellerinin zarafeti, Mısır mimarisinin ihtişamı ve Anadolu'nun özgün dokunuşları bu yapının benzersizliğini oluşturuyordu. Savaş ve mitoloji sahnelerini tasvir eden frizlerle süslenmiş devasa bir dikdörtgen podyum hayal edin. Bu frizler sadece dekoratif unsurlar değil, aynı zamanda dönemin hikayelerini ve efsanelerini anlatan birer sanat eseriydi. Her bir figür, her bir detay, Mozole'nin görkemini ve anlamını daha da derinleştiriyordu. Üzerinde 36 iyon sütunundan oluşan bir orman yükseliyor. Bu sütunlar sadece yapının ağırlığını taşımakla kalmıyor, aynı zamanda estetik bir bütünlük sağlıyordu. Her bir sütun ince işçilikle süslenmiş ve Mozole'nin genel tasarımına uyumlu bir şekilde yerleştirilmişti ve basamaklı bir piramidi destekliyordu. Bu piramit, yapının zirvesine doğru yükselirken, Mozole'nin görkemini daha da artırıyordu. Her bir basamak, yapının hikayesini ve mimari dehasını yansıtıyordu. Ve bu görkemli yapının tepesinde, Mausolus ve Artemisia figürlerinin sürdüğü devasa bir mermer araba şehre bakıyordu. Bu araba sadece bir süsleme değil, aynı zamanda Mozole'nin ruhunu ve amacını simgeliyordu. Mausolus ve Artemisia bu yapının kalbinde sonsuzluğa doğru bir yolculuğa çıkmış gibi duruyorlardı. Bu anıt sadece bir mezar değil, aynı zamanda bir sanat eseri, bir tarih kitabı ve bir kültürel mirasın simgesiydi.
Yüzyıllar boyunca mozole, zamana ve elementlere meydan okuyarak sanatsal başarının bir simgesi olarak durdu. Bu anıt, antik dünyanın 7 harikasından biri olarak kabul edildi. Ama harikalar bile yıkılır ve zamanın acımasız eli her şeye dokunur. 13. yüzyılda başlayan bir dizi deprem yapısını zayıflattı ve bir zamanlar gururlu heykellerini yere düşürdü. Bu depremler yapının temelini sarsarak bir zamanlar gökyüzüne yükselen sütunları ve heykelleri parçaladı. Daha sonra 15. yüzyılda Saint John şövalyeleri Bodrum'daki kalelerini güçlendirmek için malzeme arayışı içinde geldiler. Bu şövalyeler antik kalıntılardan taş ve mermer toplamak için bölgeye akın ettiler. Zaten harabe halinde olan mozole uygun bir taş ocağı haline geldi. Şövalyeler bu harabeleri kendi yapı projeleri için kullanmakta tereddüt etmediler. Eylemlerinin öneminin farkında olmayan şövalyeler, mozolenin mermer bloklarını kırarak kalelerini güçlendirmek için kullandılar. Bu mermer bloklar, yeni yapılarının temel taşları haline geldi. Hatta kireç harcı yapmak için mermerin bir kısmını öğüttüler. Bu harç, kalelerinin duvarlarını daha da sağlamlaştırmak için kullanıldı. İroni çok sert, zamanın tahribatına dayanacak şekilde inşa edilmiş bir anıt, kendilerini koruyucusu olarak görenler tarafından yıkıldı. Bu anıt, bir zamanlar insan yaratıcılığının zirvesini temsil ederken, şimdi sadece tarih kitaplarında ve hayal gücümüzde yaşıyor. 5. bölüm, zamana kazınmış bir isim. Yıkımına rağmen mozolenin mirası yaşadı. Kral Mausolus'tan türetilen adı, büyük mezarların eş anlamlısı haline geldi. Hindistan'daki Taj Mahal'den New York'taki Grand Tomb'a kadar, mozole kelimesi, ölüleri onurlandırmak için inşa edilmiş görkemli bir anıtın imgesini çağrıştırmaya devam ediyor. Mozole kelimesini düşünün. Görkem, mimari ihtişam, ölümü aşan derin bir aşk imgeleri çağrıştırır. Bu dilsel miras, Halikarnas mozolesinin etkisinin bir kanıtıdır ve bize yıkık halde bile etkisinin dünyamızı şekillendirmeye devam ettiğini hatırlatır. Bugün, mozolenin bulunduğu yer eski ihtişamından çok uzak. Yine de parçalanmış halinde bile hayal gücünü cezbetmeye devam ediyor. Harabelerde dolaşırken neredeyse çekiç ve keskilerin yankılarını, eski dillerin mırıltılarını, araba tekerleklerinin takırtılarını duyabilirsiniz. Arkeologlar, mozolenin bir zamanlar görkemli heykellerinin parçalarını ortaya çıkardılar ve kayıp ihtişamına dair baştan çıkarıcı bakışlar sundular. Şimdi Londra'daki British Museum ve Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'nde bulunan bu parçalar sadece eserlerden daha fazlasıdır. Bu antik harikanın tüm hikayesini ortaya çıkarmak için bir araya getirilmeyi bekleyen bir yapbozun parçalarıdır. Halikarnas mozolesinin hikayesi, zamanın gücünün ve en büyük eserlerin bile kırılganlığının dokunaklı bir hatırlatıcısıdır. Yine de, aynı zamanda insan yaratıcılığının kalıcı gücünün ve ortak mirasımızı koruma kararlılığının da bir kanıtıdır. Bugün mozolenin bulunduğu yer, koruma altındaki bir UNESCO Dünya Mirası alanıdır. Arkeologlar ve tarihçiler kalıntılarını incelemeye, tarihini bir araya getirmeye ve mimari sırlarını anlamaya çalışmaya devam ediyor. Çalışmaları zamanın tahribatına rağmen mozolenin asla unutulmamasını sağlıyor. Mozolenin kalıntıları arasında dururken insan bir kayıp hissine kapılmadan edemiyor. Bir zamanlar ufuk çizgisine hakim olan devasa yapı şimdi temellerine ve dağınık parçalara indirgenmiş durumda. Yine de bu harabelerde belirli bir güzellik var. İnsan çabalarının geçiciliğinin unutulmaz bir hatırlatıcısı. Mozolenin hikayesi bizi geçmişle olan kendi ilişkimizi düşünmeye çağırıyor. Kayıp medeniyetlerin mirasını nasıl koruyoruz? Kültürel mirası korumak için ne gibi sorumluluklarımız var? Bu soruların cevapları karmaşık, ancak mozole, geçmişin sadece incelenecek bir şey olmadığının güçlü bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Değer verilecek ve korunacak bir şey. Halikarnas mozolesi gitmiş olabilir, ancak hikayesi yankılanmaya devam ediyor. Bu aşk ve kayıp, sanatsal parlaklık ve doğanın ve insan hırsının yıkıcı güçlerinin bir hikayesi. En önemlisi, bize hafızanın gücünü ve ortak tarihimizi korumanın önemini hatırlatan bir hikaye.
Bu yüzden bir dahaki sefere mozole kelimesini duyduğunuzda Halikarnas'takini hatırlayın. Ona ilham veren kralı ve kraliçeyi, onu inşa eden sanatçıları ve yaratılışından bu yana geçen yüzyılları hatırlayın. Tarihin sadece bir dizi gerçek ve tarihten ibaret olmadığını unutmayın. Her biri keşfedilmeyi bekleyen sayısız hikayeden dokunmuş bir goblen. Antik dünya, harikalarla dolu bir yerdi. Mısır piramitlerinden Babil'in asma bahçelerine kadar inanılmaz yapılar manzarayı süslüyordu. Bu harikalardan biri olan Rodos heykeli, yıkılmasından binlerce yıl sonra bile hayal gücümüzü cezbetmeye devam ediyor. Rodos limanına bakan bu devasa bronz güneş tanrısı Helios heykeli, insan başarısının bir kanıtıydı. Yıkıldıktan sonra bile Rodos heykeli tarihte yerini korudu ve antik dünyanın 7 harikası arasında yerini aldı. Rodosluların denize olan derin bağlarını ve onlara ışık ve yaşam getiren Tanrı Helios'a olan saygılarını yansıtıyordu. Rodos heykelinin hikayesi Mömö 305'te başladı. Güçlü bir Makedon generali olan Demetrius Poliorcetes, Rodos'u kuşattı. Rodoslular bir yıl boyunca yiğitçe savaşarak Demetrius'un acımasız saldırılarını püskürttüler. Zaferlerini anmak ve koruyucu tanrıları Helios'u onurlandırmak için devasa bir heykel yapmaya karar verdiler. Lindoslu Chares ve ekibi, Demetrius'un terk edilmiş kuşatma silahlarından elde edilen bronzu kullanarak bu iddialı projeye başladı. Bu hayranlık uyandıran anıtı tamamlamak 12 yıllık yorulmak bilmeyen bir çalışma gerektirdi. Rodos heykeli sadece bir heykelden daha fazlasıydı. Rodosluların güneş tanrısı Helios'a olan derin saygılarının fiziksel bir tezahürüydü. Yunan mitolojisinde güçlü bir tanrı olan Helios'un ışık, sıcaklık ve yaşamın kaynağı olduğuna inanılıyordu. Denizci Rodoslular için Helios'un özel bir önemi vardı, gemilerine rehberlik ediyor ve bol hasat sağlıyordu. Liman girişinde yükselen heykel, denizciler için bir işaret ve Helios'un korumasının bir sembolü olarak hizmet ediyordu. Her sabah güneş doğarken ışınları heykeli aydınlatır ve limana altın bir parıltı yayardı. Bu manzara heykel, temsil ettiği tanrı ve koruduğu ada arasındaki bağı pekiştiriyordu. 56 yıl boyunca heykel, Rodoslu yaratıcılığının bir kanıtı ve kıyılarına yelken açan herkes için bir umut ışığı olarak durdu. Ancak Mö 226'da felaket vurdu. Güçlü bir deprem Rodos adasını salladı ve güçlü heykeli devirdi. Etki sadece heykel için değil, aynı zamanda şehrin morali için de yıkıcı oldu. Sevgili anıtlarının kaybıyla kalbi kırılan Rodoslular, yardım teklifleri aldılar. Ancak heykeli yeniden inşa etmenin tanrıların gazabına uğrayacağından korkarak reddettiler. Heykel, doğanın gücünün ve en hayranlık uyandıran eserlerin bile geçiciliğinin acı bir hatırlatıcısı olarak harabe halinde kaldı. Yıkılmasının ardından, heykel yüzyıllar boyunca limanda paramparça halde kaldı. Bronz parçalarının büyüklüğü gören herkesi hayrete düşürdü. Romalı yazar yaşlı Pliny, kırık heykelin nasıl popüler bir turistik cazibe merkezi olarak kaldığını yazdı. Efsaneye göre, MS 654'te bir Arap ordusu heykelin kalıntılarını söktü ve bronzu bir Yahudi tüccara sattı. Devasa miktardaki bronzu taşımak için 900 deve gerektiği söyleniyor. Heykelin kalıntılarının tam olarak akıbeti bilinmese de hikayesi nesiller boyunca aktarılmaya devam etti. Rodos heykeli 60 yıldan az bir süre ayakta kalmış olsa da sanat, edebiyat ve popüler kültür üzerindeki etkisi çok büyük olmuştur. Limana bakan bronz devin görüntüsü tarih boyunca sayısız sanatçıya ve yazara ilham kaynağı olmuştur. Rönesans resimlerinden modern heykellere kadar heykel yeniden tasarlanmaya ve yeniden yorumlanmaya devam ediyor. Heykelin hikayesi aynı zamanda insan hırsının,
yaratıcılığının ve şöhretin gelip geçici doğasının bir metaforu haline geldi. Antik dünyanın 7 harikası arasında yer alması, tarihteki yerini sağlamlaştırdı ve kalıcı mirasını garantiledi. Bugün bile heykel, insan hayal gücünün ve zamana meydan okuyan harikalar yaratma yeteneğimizin bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Rodos heykeli artık limanı korumuyor olabilir, ancak hikayesi tarih boyunca yankılanmaya devam ediyor. Antik Yunanlıların yaratıcılığının ve sanatının, mühendisliğin sınırlarını zorlama ve inanılmaz yapılar yaratma yeteneklerinin bir kanıtı olarak duruyor. Sadece bir heykelden daha fazlası olan heykel, Rodos'un ruhunu, halkının direncini ve ilahi olanla olan derin bağlarını somutlaştırıyordu. Bir depremle yıkılmış olsa da, heykelin mirası, sanatçılara, yazarlara ve hayalperestlere ilham vermeye devam ediyor. Sonsuza dek bir harika olan Rodos heykeli, olağanüstüye ulaşmamız ve dünyada kendi izimizi bırakmamız için bizi teşvik ederek hayal gücümüzü cezbetmeye devam ediyor. Antik dünya, harikalar diyarıydı. Bize mimari şaheserler bıraktı. Bazıları tıpkı İskenderiye feneri gibi efsanelerde yaşıyor. Bu deniz feneri sıradan bir yapıdan çok daha fazlasıydı. Keşifler çağında insan zekasının bir simgesi, bir bilgi ışığıydı. İskenderiye feneri, antik dünyanın 7 harikasından biriydi. Yüzyıllar boyunca insan yaratıcılığının ve yenilikçiliğinin bir kanıtı olarak ayakta durdu. Deniz feneri, Mısır'ın İskenderiye kıyılarının hemen açıklarında bulunan Faros adasında yer alıyordu. Denizcilere tehlikeli sularda rehberlik etti ve İskenderiye'nin önemli bir ticaret limanı olarak yerleşmesine yardımcı oldu. Bu video, bu antik harikanın tarihini, mühendisliğini ve kültürel önemini inceleyecek. İnşa sürecini, denizcilik üzerindeki etkisini ve onu çevreleyen efsaneleri derinlemesine araştıracağız. Bu antik harikanın sırlarını ortaya çıkarmak için zamanda geriye doğru bir yolculuğa çıkalım. İskenderiye fenerinin mirasını keşfedelim. Sadece bir navigasyon aracı değil, aynı zamanda umudun, rehberliğin ve bilgi arayışının da bir simgesiydi. İskenderiye fenerinin hikayesi Öğünci Ptolemy Soter ile başlar. Büyük İskender'in ordusunda bir generaldi. Öğünci Ptolemy, İskender'in Mö 323'teki ölümünden sonra Mısır'ın hükümdarı oldu. Mısır'ı neredeyse 300 yıl boyunca yöneten güçlü bir Yunan hanedanı olan Ptolemaik hanedanlığını kurdu. Öğünci Ptolemy, başkent olarak İskenderiye şehrini seçti. Öğünci Ptolemy'nin en iddialı projelerinden biri, Faros adasında bir deniz feneri inşa etmekti. Deniz fenerinin amacı gemileri güvenli bir şekilde şehrin limanına yönlendirmekti. Deniz fenerinin inşası 1. Ptolemy Soter'in oğlu 2. Ptolemy Philadelphus döneminde Memo 280 civarında başladı. Projeyi Knidoslu Yunan mimar Sostratus yönetti. Deniz fenerini inşa etmek binlerce işçi ve antik dünyanın en iyi mühendislerinin ve ustalarının dehasını gerektiren devasa bir girişimdi. İskenderiye feneri mimari bir harikaydı. Tahmini 130 metreyi aşan yüksekliğiyle yüzyıllar boyunca dünyanın en yüksek insan yapımı yapılarından biriydi. Deniz feneri 3 katlı olarak inşa edildi. İlk kat, malzeme taşımak için bir rampa barındıran merkezi bir çekirdeğe sahip kare şeklindeydi. İkinci kat sekizgendi ve denizin muhteşem manzarasına sahip bir dış galeriye sahipti. Üçüncü kat silindirikti ve deniz fenerinin güçlü ışık kaynağını barındırıyordu. En tepede Poseidon veya Zeus'un bir heykeli duruyordu. Deniz fenerinin tasarımı hem işlevsel hem de estetik açıdan hoştu. Çoğunlukla Mısır'da çıkarılan ve Faros'a taşınan büyük beyaz mermer bloklardan inşa edilmişti. Mermer bloklar, inanılmaz derecede güçlü ve dayanıklı bir yapı oluşturarak erimiş kurşunla bir arada tutuluyordu. Temel, deniz tabanına batırılmış devasa taş bloklardan oluşan bir platform üzerine inşa edilmişti. İskenderiye feneri sadece bir mühendislik harikası değil, aynı zamanda bir mimari şaheserdi. Tasarımı, yaratıcılarının dehasını ve sanatsal duyarlılıklarını yansıtıyordu. Deniz fenerinin temeli, devasa taş bloklardan oluşan bir platform üzerine inşa edilmişti. Bu bloklar,
yükselen yapı için sağlam bir taban sağlamak üzere deniz tabanına batırılmıştı. İskenderiye Feneri, antik dünyanın deniz ticaretinde hayati bir rol oynadı. Güçlü ışığı kilometrelerce öteden görülebiliyordu ve Akdeniz'in dört bir yanından gelen gemileri İskenderiye limanına yönlendiriyordu. Deniz fenerinin ışığı, yapının tepesinde odunla beslenen sürekli yanan bir ateş tarafından üretiliyordu. Ateşten gelen ışık, bir dizi bronz ayna tarafından büyütülüp yansıtılıyordu. Bu aynalar oldukça cilalıydı ve ışığı farklı yönlere yönlendirmek için açılandırılabiliyordu. Bazı antik yazarlar, deniz fenerinin ışığının 160 kilometre uzaklıktan bile görülebildiğini iddia ettiler. Denizciler, Akdeniz'in genellikle tehlikeli sularında güvenli bir şekilde yol almak için deniz fenerine güvenmeye başladılar. İskenderiye Feneri, sadece bir navigasyon yardımcısından daha fazlasıydı. Denizciler için bir güvenlik ve emniyet simgesiydi. Fener, İskenderiye'nin zenginliğini ve refahını temsil ediyordu. İskenderiye Feneri, sadece teknolojik bir harikadan daha fazlasıydı. Antik dünya genelinde insanların hayal gücünü yakalayan güçlü bir simgeydi. Deniz feneri, bir dizi efsane ve mitle ilişkilendiriliyordu. Bir efsane, deniz fenerinin tepesindeki aynaların güneş ışınlarını odaklayarak düşman gemilerini ateşe verebilecek kadar yoğun bir ısı ışını oluşturabileceğini iddia ediyordu. Başka bir efsane ise deniz fenerinin dev bir deniz yılanı tarafından korunan, deniz tanrısı Poseidon'a adanmış bir tapınağın bulunduğu yere inşa edildiğini iddia ediyordu. Bu efsaneler kesinlikle eğlenceli olsa da onları destekleyecek hiçbir tarihsel kanıt yok. Ancak İskenderiye Feneri'nin antik dünyadaki insanların hayal gücünü nasıl etkilediğine dair bir fikir veriyorlar. Helenistik çağı karakterize eden keşif ve araştırma ruhunu somutlaştırıyordu. İskenderiye Feneri 1500 yıldan fazla ayakta kaldı. Zamanın testine ve doğanın tahribatına dayandı. Ancak en dayanıklı yapılar bile zamanın ve elementlerin acımasız güçlerine yenik düşebilir. Deniz feneri yüzyıllar boyunca birkaç depremden zarar gördü. En yıkıcı deprem 1303 yılında meydana geldi ve yapıya önemli ölçüde zarar vererek temellerini zayıflattı. Deniz feneri 1303 depreminden asla tam olarak kurtulamadı. 1. yüzyıla gelindiğinde deniz feneri harabe halindeydi. Deniz fenerinden kalan taşlar, İskenderiye'deki diğer yapıları Kağıtbay Kalesi de dahil olmak üzere inşa etmek için kullanıldı. İskenderiye fenerinin yıkımı, doğal afetlerin ve insan ihmalkarlığının birleşimi sonucu kademeli bir süreçti. Deniz fenerinin yıkılışı, en büyük insan eserlerinin bile geçici doğasının bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Bir zamanlar Akdeniz'in büyük ışığı olan fener, bir moloz yığınına dönüşmüştü. Yıkılmasına rağmen İskenderiye Feneri tarihte silinmez bir iz bıraktı. Antik dünyanın en ünlü ve ikonik yapılarından biriydi. Sonraki yüzyıllarda inşa edilen sayısız deniz feneri için model oldu. Deniz feneri, antik Yunanların dehasının ve hırsının bir simgesiydi. Nesiller boyu sanatçıları, yazarları ve bilim insanlarını etkiledi. Son yıllarda arkeologlar deniz feneri hakkında bazı dikkat çekici keşifler yaptılar. 1990'larda bir Fransız arkeolog ekibi, deniz fenerinin temelinin kalıntılarını İskenderiye limanının suları altında keşfetti. Arkeologlar ayrıca heykeller, sikkeler ve çanak çömlekler de dahil olmak üzere alandan bir dizi eser çıkardılar. Bu keşifler deniz fenerinin tarihi ve inşası hakkında değerli bilgiler sağladı. İskenderiye feneri artık olmayabilir ama unutulmadı. Bugün hala bizi büyülemeye ve ilham vermeye devam ediyor. İskenderiye feneri, yüzyıllar boyunca insan zekasının ve bilgi arayışının bir kanıtı olarak ayakta durdu. Denizciler için bir umut ışığı ve İskenderiye'nin zenginliğinin ve refahının bir simgesiydi. Deniz fenerinin yıkımı insanlık için bir kayıptı, ancak mirası yaşamaya devam ediyor. İskenderiye feneri, en büyük insan eserlerinin bile kalıcı olmadığını hatırlatıyor. Bizi yaptığımız her şeyde mükemmellik için çabalamaya teşvik ediyor. Deniz fenerinin hikayesi,
insan hayal gücünün ve geçmişin kalıcı mirasının gücünün bir kanıtıdır. İskenderiye feneri artık olmayabilir, ancak ışığı yüzyıllar boyunca parlamaya devam ediyor. Gelecek nesil yenilikçiler ve hayalperestler için yolu aydınlatıyor. Keşfetmenin, araştırmanın ve bilgi arayışının önemini hatırlatıyor. İskenderiye feneri, antik dünyanın en hayranlık uyandıran harikaları arasında sonsuza dek yerini koruyacaktır.